neeg nyob hauv ntiaj teb no mas txoj sia luv heev lauj cov yawg lauj, thiab los ua neeg nyob hauv ntiaj teb no mas tu siab kawg. Hnub no lawv tso pob tsuas plig lawm na. Qhov nej pom nyob ntawm no yog yawg lub rooj plig. Ces peb Hmoob no mas lawv hais tias koj mus puv ib tsug 13 hnub ces yuav tau tso plig, es koj thiaj yuav tau mus thawj thiab, yuav tau mus nrhiav niam thiab txiv tshiab. Koj yuav mus txia ua kab npauj xi xim li lawv hais na, ok. Tiam sis mas qhov kuv hais hnub no no mas kuv tias nrog tus niam tsev tu siab kawg nkaus rau qhov hais tias los ua neej nyob, yus twb pw tsis tau ntev hauv yus tus txiv lub xub ntiag na yom, es tam sim ncaim lawm. Twb pw tsis tau txaus na, twb pw tsis tau dhuav na, es yus tus txiv tiam sis qhov laj pais kom ntawm no lawm thiab no mas ua niam txiv nyob ces ntshe yuav muaj kev tu siab lauj, thiab xyov yuav ua cas. Thiab li kuv hais, peb los ua neeg nyob ces thaum koj los koj los ib leeg xwb na, thaum koj rov ces koj yuav rov tib tug liab qab ntshav tsuas pais xwb. Ces qhov nej pom ntawm no ces kuv muab cov suab qeej suab nruag thiab suab quaj suab nyiav kuv muab tshem tawm tag na, rau qhov tias nim no cov ntawd txias txias siab na, txias txias siab ces kuv tsis xav muab tso tej niag suab ntawd na, rau qhov tias tsam tej thaum uas nej ho nyob tom tsev nej ho los taum mloog, ces nrov tej ntawd ces ua rau yus tsis tau luag na yom. Ua rau yus tsis tau luag thiab yus txias txias siab thiab na, thiab yus lam ntshai yus. Qhov tiag tiag mas yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis mas tej zaum yus ntshai yus, yus hem yus li na. Ok, ces kuv muab xav tias, yog yus pom tej li no na, pom tej li no thiab kuv muab xav li thaum kuv txiv na, thaum kuv txiv yuav xiam na, thaum kuv txiv yuav xiam, kuv hu xov tooj mus nrog kuv txiv tham tham, tham tham kuv txiv hais tseg rau kuv tias, me tub, nej nyob tom qab no ces sib hlub na. Ces kuv tau kuv txiv tib lo lus li no xwb na, ces yus txiv cia li tag sim neej na yom. Yus txiv cia li tag sim neej ib pliag ntsis. Tiam sis kuv txiv no mas li kuv hais, nws yeej tsis muaj mob li na. Nws twb muaj 90 tawm xyoo no tiam sis koj yeej tsis pom nws muaj ib tug mob kom hnyav hnyav los yog nws muaj ib tug mob hais tias nws yuav mus pw hoo mom txog li plaub tsib hnub rau ib hlis li na. Ces nyob hauv yus lub siab mas yus yeej xav tias tej laus yeej tseem nrog yus nyob ntev yom. Tej laus lawv tseem nrog yus nyob ntev, lawv tseem nim no saib yus tej me tub me nyuam no mas li ntawd. Tiam sis ua cas zoo li npau suav xwb na, koj nrog nws tham tham hmo no xwb, tag kis koj sawv los xwb tiam sis tias tuag lawm, nws ces yog ib qho kev tu tu siab kawg nkaus. Ces Pob Tsuas qhov no los zoo tib yam, Pob Tsuas thiab niam Pob Tsuas nkawd qhov case no yeej tib yam. Thiab kuv yeej ntseeg tias peb txhua tus na, peb txhua tus mas yeej tsis xav tias Pob Tsuas yuav tuag li na. Rau qhov hais tias thaum lawv muab thaij thaij thiab kuv hu mus nrog Pob Tsuas tham mas, kuv hu mus nrog Pob Tsuas tham mas wb yeej tham tham mab das xwb ces kuv yeej hais rau yawg hais tias yeej tsis ua li cas no yom. Ces yus yeej xav tias yeej tsis ua li cas na. Tiam sis ua cas nyuam qhuav tham tau ib nyuag hnub xwb na, nyuam qhuav tham tag tau ib nyuag hnub xwb tiam sis hais tias tuag lawm no na. Ces kuv thiaj xav hais tias peb ua neeg nyob mas txoj sia me me ais luaj nkaus txoj plaub hau xwb. Koj txhob nphav xwb, koj nphav tsis yog ces tuag tiag tiag li na. Ho yog koj nphav yog no mas tsis txawj tuag li no. Ho thaum yus nphav tsis yog lawm ces pais kaw laws sai heev na. Ces kuv thiaj hais lo lus hais tias peb ua neeg nyob yog koj yuav sib hlub ces sib hlub thaum muaj txoj sia xwb. Ho yog tias twb ib tug twb tuag lawm na, es koj mam mus quaj mus nyiav los koj mam li nqa nyiaj nqa txiaj mus tua nyuj tua twm ces kuv xav tias lub sij hawm ntawd ces tsis muaj txiaj ntsig dab tsi li lawm na. Ok, ces yog yuav sib hlub ces yus sib hlub thaum muaj txoj sia es thaum noj tau hais tau, koj yuav pub rau noj pub rau hnav ces thaum muaj txoj sia nyob. Zoo tib yam li yus niam yus txiv los yus tej nkauj tej muam los yus tej kwv tej tij los tib yam nkaus li ntawd. Ces txoj kev sib hlub ces nws los li ntawd xwb. Tiam sis cov yawg muab xav ces xav kom txawj plhis xwb, tsis txhob txawj tuag li. Xav kom muaj xwb, tsis xav kom pluag li na. Tiam sis mas txog lub caij lub nyoog lawm ces yus yuav tau npaj npais yus tej niam tub txiv tub, yuav npaj npais tej phooj tej ywg na, yuav npaj npais tej kwv tej tij, yuav npais tej niam tej txiv, yuav npais npaj npais no mus nyob ib leeg txias to. Muab xav los mas tu siab kawg lub neej no. Tiam sis mas txawm li cas los xij peem, qhov no lawv hais tias yog kod kin tham mas xaj no na. Nws hais tias kod kin tham mas xaj, nws yog ntuj tsim teb raug lawm no na. Ces ua ib siab na. Ok.